Braucht Dir eng Versécherung géint Iwwerschwemmungen? Natierlech, sou elo alleguer déi Leit, déi an der Géigend vun enger Baach oder vun engem Floss wunnen a wou een Héichwaasser effektiv d'Gebai kéint ënner Waasser setzen. Mee et sinn net just déi grouss Iwwerschwemmungen, déi et op déi éischt Säit vun den Zeitunge packen, déi een hei sollt a Betruecht zéien. Wann Dir zum Beispill op engem Terrain wunnt, deen an engem Hang läit oder wou de Buedem esou beschafen ass, datt e vum Reen kéint verformt oder ewechgerappt ginn, da bedenkt, datt och eng Buedemsenkung oder een Äerdrutsch zu gréissere Schied kënne féieren. D'selwecht ass et, wann iergendeen Zougang zu Ärem Haus esou op oder ënnert dem Niveau vum Buedem läit, datt d'Uewerflächewaasser kéint an Äert Haus eralafen. Dat zum Beispill bei enger Garage-Paart, enger Entréesdier oder enger Terrassendier. An zu gudder Lescht, ënnerschätzt och net de Réckstau aus dem ëffentleche Kanal. Wann et laang genuch a staark genuch reent an eng gréisser Zuel vu Gebaier gläichzäiteg vill Waasser muss ofleeden, dann ass et kloer, dass och dee beschtdimensionéierte Kanal an der Strooss iergendwann enk u seng Grenze kënnt an d'Ofwaasser sech en anere Wee muss sichen, am schlëmmste Fall duerch Är Wunneng. Et ass egal, ob et duerch Zoufall ass oder duerch de Klimawandel, mee esou Situatioune sinn an de leschte Joren ëmmer méi heefeg ginn. D'Fro, ob ee sech géint Iwwerschwemmunge sollt versécheren oder net, ass eng, déi hautdesdaags jiddweree sech sollt stellen, net just déi Leit, déi an der Géigend vun engem Floss wunnen.